Ok, nyob zoo nej txhua leej txhua tus yom. Xws li hnub no kuv yuav los qhia tias yog thaum koj lub xov tooj xiam lawm es koj yuav ua li cas thiaj nrhiav tau los yog hais tias koj yuav nrhiav koj xov tooj thaum nws koj muab poob na yom, es lwm tus khaws tau koj yuav nrhiav cas yom. Li ntawd, ua ntej tshaj plaws nej mus nkag rau Play Store yom. Thiab tsis tas ntawd ua ntej tshaj plaws yog leej twg los lawm thov pab nias like nias subscribe rau kuv na. Thaum nej nkag rau Play Store lawm ces nej los mus sau hais tias xoj has ua paj kos qhov sab na yom. Sau tias xoj has ua paj kos qhov sab na, sau ntawv Thaib li ntawd tau. Ces nws yog lub thib ib kiag no na, lub thib ib kiag no. Nej mus tiv tas lub khaws no na. Lub khaws no nws pab tau rau koj yog thaum koj nim koj xov tooj koj muab poob los yog tias muaj neeg nyiag es koj xav tias koj yuav ua cas koj thiaj nrhiav lawm na yom. Ces koj mus rub lub khaws no, koj muab lwm tus lub xov tooj rub lub khaws no coj los siv nrhiav koj lub xov tooj na, nws yooj yim thiab nws nrhiav lawm tiag tiag na. Lub khaws no nws kuj pab lawv yus, kuj yog tias pab lawv zoo kawg thiab. Yog ntawd nej mam li saib seb nws pab tau cas yom. Ok, yog thaum nej tiv tas lawm ces nej nkag mus, nej nkag kiag mus na. Piv txwv yog xws mus tias nej xav nrhiav lub xov tooj nej muab xiam mus ces nej mus nkag kab thib ob hauv no na, nkag kab thib ob. Nkag kab thib ob, kab thib ib tsis yog, nkag kab thib ob li. Nkag kab thib ob thaum nws tawm li no yom, tawm no ces tseem ceeb tshaj plaws ces nej tsum cwj lub xov tooj nej muab ploj ntawd nws tus Gmail Google yog tias tus no na, yam li tus ntawm no. Kuv tus sau tias Duam Xais Lav Vaj txij Gmail qhov no yom, tus npas xis Google no nej tsum cwj kom tus npas xis Google nej xov tooj xiam no yom, ces nej coj los sau rau ntawm no, sau rau kab tawm ntawm no sau tias Duam Xais Duam Xais Lav Vaj yom. Duam Xais Lav Vaj tsij, ces tus tsij thiab nyob qhov twg tso? Tsij, tsij ces Gmail com. Ok, thaum nej sau tsij Gmail com lawm ces nej mus rau kab qhav pais no yom, nkag kab qhav pais no. Ok, ces nej tsum nco ntsoov tus laj hav thiab nws tus laj hav ntawd, nej tus npas xis no yom, tus npas xis no nws yeej muaj tus laj hav, nej tsum cwj kom tus laj hav no thiab. Ces nej rau tus laj hav rau pais, kuv tus laj hav ces kuv sau hais tias, tus laj hav mas kuv tsis qhia nej no rau qhov tias tus laj hav mas nws tsis zoo qhia yom. Ces nej tsum cwj kom tus laj hav ces nej ntaus tus laj hav rau ces nej nkag mus, rov qab mus rau kab qhav pais yom. Txhua xov tooj yog nej muaj tus npas xis no ces nej tsum muab tus laj hav, tus laj hav tsis raug thiab. Tus txiv lub xov tooj no, nws sau ib tug ntawv no nyob tsawv, sau tus ntawv tsis sau lawm yom. Tau lawm thiab no. Ok, tau lawm yom. Tau nej pom ntawm no na. Tau nej pom ntawm no lawm ces nej mus rau kab tias npas thwm los, a nuj nyaj, a nuj nyaj na. Ok, ces tsam no zoo no yom. Nej swb no yom, nej swb no mus no ces qhov ntsuab ntsuab ntawm no nws yog qhov nej nrhiav nej xov tooj tias nws nyob rau qhov chaw twg qhov twg ces nws yog qhov no yom. Tab sis thov txim lub xov tooj no ces nws tso tsis tau kom pom tshiab tshiab. Kuv mus tso plaws na. Kuv kuj qis lawv xov tooj no los siv no kuv lub xwb ces kuv kuj tsis nkag siab tias yuav kho qhov twg nws thiaj pom thab mab xaj tshiab tshiab yom. Kuj thov txim ntau thiab tab sis yog nej hlub ces nej yeej kho li qhov no kom nws pom tshiab tshiab kom pom muaj tsev yom. Nej hlub ces nej tsum nkag siab kho, tab sis qhov no kuv thov lawm los ces kuv kuj tsis tau nkag siab kho tias yuav mus qhov twg thiaj pom cov tsev tshiab yom. Yog li nej xov tooj nyob qhov twg ces nws yuav tsum tawm no ces tsum muaj txoj kev rau nej nrhiav mus yom. Ces yog koj nim nej mus txog ze ze nej xov tooj lawm, nej nyob ze nej xov tooj dhau ces nej nrhiav nej tsis paub tias nyob kiag rau cov twg na, nws kuj muaj qhov hauv no na, xws li tias kab thib ib no yom. Kab thib ib no yog kab nej thaum nej mus txog ze ze nej xov tooj lawm, thiab nws twb qhia nej no, nej xov tooj nej nrhiav rau tas yog lub Vivo 1904 no yom. Nws yog nej qhia txog tias muaj fais yog li cas li cas no, muaj qhia tag nrho. Yog thaum nej mus txog ze ze lawm nej tsis paub tias nws nyob qhov twg kiag tab sis yeej ze kua ces nej pawj kab thib ib no, nws yog lub xiam nej pawj ces yuav ua rau lub xov tooj nej nrhiav ntawd nrov yom. Nej saib na, nws nrov no, ces nej yuav kom nws ho yog tsis tas li ntawd, kab thib ob no yom. Kab thib ob yog kab, yog koj xov tooj koj tsis tau rau kab ces na, koj xav rau kab ces los koj rau kab ces yeej laib na. Koj rau kab ces rau los yeej laib. Ho tsis tas li ntawd koj, yog koj twb rau kab ces los koj xav sau ntawv cas rau lawv na, yog koj sau hais tias kuv lub xov tooj poob lawm yom. Kuv lub xov tooj, kuv lub xov tooj Kuv xov tooj poob lawm na, poob lawm, leej twg khaws li pab xa yom. Cov xov tooj sau ntawv nyuaj lawm. Tus txiv ntau thiab yom, tsis yog kuv lus thiab ces nws sau ntawv nyuaj kawg li. Leej twg Ya, sau me no xwb yom, leej twg no xwb. Ces nej sau nej tus lej xov tooj qab no yom. Lej xov tooj nej tsis sau, nej sau nej tus lej xov tooj kom lawv xa rov qab rau nej, leej twg khaws li kom nws hu nej, nej tsis sau no xwb. Ces nej tsis xa pais xwb yom. Tsis xa pais yom. Nej saib nws tawm no yom. Nws tawm kiag tias kuv lub xov tooj poob lawm, leej twg khaws, ces thaum hais txoj khoom no nws qhia no yom. Ces no yog koj cia hu rov qab xwb, yeej tawm no yog koj cia hu rov qab mus xwb yom. No yeej yooj yim no xwb, yog tias leej twg saib qhov twg tsis nkag siab los rov qab sau ntawv nug kuv los tau na. Rau qhov tias lub xov tooj tsis yog kuv lub kuv qiv los xwb thiab ces nws kuj hais kiag tias nws kuj ua lwm tsis zoo rau yus thiab mas yom. Ua lwm tsis zoo ces kuj nyuaj kawg li. Ntawd los ntsib nej no xwb na, ntsib nej no xwb. Yog tias twb tsis nkag siab los ho nug tau, nug tau mam li qhia nej dua.